Cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dodatkowym live z Lisy. Moi drodzy, to nie będzie długi live, ale oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Serdecznie też zapraszam do subskrypcji, dania łapów w górę. No i jadymy z koksem. Nie ma losowości. Jest, ale mała. No na przykład jak śpisz, to może ci uciec albo nie, ale możesz tutaj wydawać tą losowość. Dobra, jak coś to mam tego żeśmy ostatnio, muszę coś powiedzieć, postawiliśmy tak, że szpil, że mieliśmy tego uzartego hopa i widzicie, mam na wyższych levelach Brada mam na 22, Beastborn na 21, Tiger na 19 i Braida, czyli uzartego hopa, co pluje olejem, na co już to też nie spróbowałem tego, na 19. Tak, zostawcie suba dla lepszego jak nick, lajkujcie jak Fred. Dziękuję bardzo, tak jest, Mawir. Po śląsku będzie, no będzie, no tak. Tu jesteś poza? Tak, no właśnie widzisz tutaj, to było expie, nie? Tak, tak. Ja. Na lewo masz postać na maksa, na lewo nową postkę. Już mam ją. Już ją mam. Jak ja mam ten trochę zarywa ta gra. Ja już zebrałem to tam, wiesz? Mam to. Żeście mi ostatnio go dali. A i Firebola 2 mam. Masz tego nurka? Ja mam. Mam tego nurka. To zaraz pokażę. Wyjdę z tych... Tym jak pierun. O, mam. Ja to trochę porobiłem pomiędzy, wiesz? Elegancko. Jeszcze bardzo ci dziękuję. Tak, tak, wszystko zrobię. Jak ja tam pocznę, powiem, cisnemy do tych Power Rangersów. Tak żeśmy ostatnio ustalili, nie? To mi. Muszę się jakaś. Właśnie, muszę się jakaś kimnąć. W hotelu by trzeba byłoby się. Tylko ja nigdy nie wiem, jest. Zapomniałem. Nie chciałem jechać, bo. Do nich nie chciałem jechać. Ale mam. O, ledwo mi żyją te hopy. Więc. Się przespać do tego hotelu. Kaję ten hotel, to jest dobra. Nie. A i jeszcze Terry Tutorial Tom znalazłem. Nie wiem czy to daje, ale. Też taki kamul, ale ja chcę najpierw iść ten. Idziemy do hotelu. Ale to nie dzisiaj. Ej. Aha, mówisz o grze. No to idziemy, ja koło gościa się tego smutnego. Wróciłem z marketu. O, fajnie, a co byłeś? Nie, to za duże to jest. Aha, myślę o tych. A ja to wysadzałem wtedy. Nie zapisało. Ale ja muszę iść po ten. Ja nie chcę tego robić, wiesz czemu? Bo... Bo ja mam mało HP na tych. Wiem, że są Power Rangersi na placu budowy, to ja mam 7 rzeczy naraz do roboty. Wyjście na plac budowy. A po co? Ale nie, najpierw musimy ich uzdrowić w ogóle. Najpierw od tego musimy zacząć. Prywatna budowa. Nie, tutaj McDonald's. A, i znalazłem jakieś tajne magazyny. Że no magazynki znalazł, więc hajsu mamy 353 magazynki.
To nie są takie magazynki jak mi się... Wiecie po co to zrobiłem? Znowu byłem. Ale ja wiem, że na placu budowy są rangersi, ale ja chcę najpierw uleczyć te, musimy do hotelu iść. A ja wiem. Tylko musimy to znaleźć. Jakiś albo cel jakieś. Jeruna, by teraz kończne by było. Robotniczy. Tylko Fred zapomniał. Dokładnie, taki miałem cel, dokładnie Mawir. To, że już przejrzał. O, tu zapiszemy. Teraz. Możemy zapisać, mogę iść spać. A! Chciałem bardzo podziękować Rewestowi, moi drodzy, za to, że wzięliśmy tego hopa z Burdello. Bo jak żeśmy się przespali przy ognisku, to co on mi opowiadał. Ja się nawet cieszę, że tego nie wytransmitowałem. Naprawdę. To wiecie. Zostawmy to. Wszystkich mamy git. Teraz kita. A jedziemy i lecimy do Rangersów na teraz budowy, nie? Naprawdę, to... Ci co wiedzą, to wiedzą, bo ja nie będę opowiadał co tam. Nie będę go naprawdę. Muszę powiedzieć, że łysy ma branie, nie? I w takich szczegółach. Że wieczorem. A pójdziemy tutaj, bo to chcieliście, żebyśmy po prostu rozwalili. Potem idziemy do Rangersów. Byłem chyba. Nie wiem, choć się domyślam. Oj, domyślasz się, uwierz mi. O, I have no eyes. Nie mam augenów do kukania się. Ale mogę... Pod kierunek do niego mam iść. Nie tu chyba. Wiem, ale chciałem zobaczyć co tu. Jak ktoś było obejrzeć co tu było, bo ja tutaj chyba byłem, ale mi się to nie... O! Ktoś tu sro. Bo nie do... Józek sam w to nie wierzył. Jest smaczne. Mówiące... Płynie prawdziwym panem Buckiem. Boss będzie. No to idziemy do niego. Idziemy do bossa, nie? O, widzę, że tutaj jakiś kult i do niego dom o zespole. Przejść do kolejnych map. Aha, czyli nie, dobra. Bierzemy sam last, bierzemy last auto do areny drugiej. Nie no, Rangersi, nie? Ale to tutaj? Jak byli ci Rangersi? Idziemy tutaj tak. To jest zawarte, dobra. Rando, to i tak. To nic. Kaję plac budowy. Nie, czy nie jestem gotowy? To napada się czerwony ekran orbitowy coś innego czy nie? No i właśnie to tu Wiro nie jest pytanie do mnie. Rangersi do placu budowy. No ja wiem, no ale ja nie pamiętam kaję plac budowy. Ja nie mam Joy, bo ja nie biera. A Joy Brada.
No i tak nie mądrzeje. Co ty? Ja nie umiem. A na staty? Nie wiem, albo na HP? Nie wiem. Ja naprawdę, to jest dobre pytanie, ja się ostatnio pytałem o to. O, możecie się... Nie, tutaj nie wiemy. Nie, ognisko, ja mam złe... Jak ja teraz widzę ognisko, to mam złe wspomnienia z tym hopem. Uciekam jutro, bo budka 4:30, znowu 6 dalej. Dobra, na razie Tomek, dzięki, że byłeś, trzymaj się, cześć. Nie, idziemy z bananowcami. Ja się, ale to jak dzisiaj nie odpowiedzą tutaj, to ja się dowiem. Dobra, tu Wiro, bo to tak jest ciekawy. Zapomniałem o tym, właśnie się... O, chyba tutaj. Tu jest hotel. Tak, tu jest budowa. Ja wiem, że to będą rangerci, właśnie po to idziemy, nie? Ale co, bez Joy to co? Ale zarywa! O, BS-a włączonego to zarywa to też. Chcę ich poszukać? Jak jest za głośno muzyk, to dajcie znać. No. Jakie te... Cigaretę zagryzł. Dobra, znalazł. Nie wpływa... Ale to jest gorsze zakończenie. No ja wiem, ale to ja w ogóle nie biorę, ale jest... Fancy perfum, o. Bez to, że to tak zarywo. Nie będę wam tego tłumaczył, nie będę, ja to robię. Jest. Ten załobroz robi. Jest. Ale są magazynki, jej! Nie, ja stąd... A, bo myśmy mu zarąbali to. Nerwi, nie? No dobrze, że... To mi dobrze, że ty się publicznie przyznasz, że tego miejsca nie znasz, bo ja bych się też nie przyznał. Ja wiem, że ja tu Kejzna i Koifna, ja to wiem. Teraz, ja tu idę dalej, tam ja zbroję tak. Granat tu wskakiwał. A ten ranger zielony lubi ciść do burdello. Kurwa, wolno od BHP.
Było więcej rzeczy niż bot BHP wolna. A, skaczemy. Old sock? Starą fuzę klasek znalazł. Jakie są ci rangersi? Teraz skarpeta to item, no bo cię widzę. Myślę, że jak ja tam I się znowu łapy. O. Nie, tutaj nic nie zrobię. Popnę. Dalej na prawo, ale tu już tam nic nie ma. Prawy górny, no ale wiem, no ale tam na prawy górny nie miał wleźć. No zaraz kończę nawet. Ale kraju mam iść. Tu na lewo nie ma nic, nie ma nic. To jest 200. Da się przez. Okej. Dam radę po rangersów? No jeszcze daj mi trochę. Nie ma tego hopa, co naprawił te. A także. Znowu wraca do punktu wyjścia. Tak znajdziesz. No, myślę. Bez ten OBS on jeszcze zarywał i... To nie spoilerowa, że warto to ich znaleźć. Dziękuję, to dobrze. To jest spoiler. To jest na wszystkie priorytety, ale to potem zmienię.
O dobra, mam. Jestem ślepy. To tak to spartolił, co? Ty mnie. My ciągle żyjemy sam w barze. A, dobra. O, to są... Jedną... Cygarety już są. Dobrze. Tam przy... Cygarety. No i to wiesz, może tam byli, ale ja i tak to spadłem. Semestr. No ja wiem, że tam gdzieś zginęli, dobra, ale bym musiał tu to wejść tam w ogóle. A ja mam te magazyny. Kurde molne, ja jak się wytorp 800 razy. W życiu mam tą grę już. Kurde molic. Musimy się tam wrócić, bo Jacek tam oczywiście tego nie zapisał, nie? No właśnie, musimy jeszcze raz to zrobić. Kurde, jak to... Wiecie, bo to nie ten knefel. Dobra, przewinimy to. Umówmy się, że sobie przewinimy. Ale też zbierać to? Tak, teraz jak tu wrócił, żeby to zbierać. 50 magazynów nie leży, znaczy leży. Tylko to mnie leży. Bardziej na kole to leży, więc wiecie. Nie, bo się wezmę, mi się to przyda. Kupię za to ten. Będziemy durś. Teraz będziemy ciśnić na wierch. Dobrze ci idzie skryć te rzeczy. No widzisz, dziękuję.
Dobra, już tamte cygarety już robimy, co? Już że knefa dzisiaj nie w sosie. No, bardziej to jest to, że że trochę mi zarywa dzisiaj. Nie mam czucia. Ale dobra, ale ja chcę jeszcze posznąć. To zapiszemy. O, to co zapiszemy, więc mogę się teraz wytorbić, kiedy się chce. Spoko, to mi czekaj. Spokojnie, widzisz, to się zapisałem, jakby kojfnął. Nie będę musiał 800 razy wracać po wszystko. No się wiecie, jest tak. To trzeba na wierzch pójść. Żeby tam pójść na lewo. Może zapiszę. Nie, przepraszaj, dajesz mi wskazówki, super, ja tylko mówię, że po kolei. Nie ma, jeżeli to źle wybrzmiewało, tak ja to, dobra, teraz ja jestem debilem. Jak ja to godam, to sorry. Nie, bardzo dobrze, pisz, tak dalej, ja po prostu tylko godam. Nie, jak teraz mam skoczę, to ja kojfnę. A tu lewo góra? Tyś to właśnie czekaj. OBS zawinił knapsa w torby, no byś wiedział. No! Uuu! On was Rangersi. Uloku. Na ping. O. No tak, zostawię. Się z wami nie bawię, a ja... Partyzant. Nie będę tego. No nie gadaj, że się przebierasz za różne. Wiem się, mano. Mamy różowego, to... Party guy. Zarobiście, będziemy Pinky Guy'a mieć. A, że no, że bez 6 kolorów żeśmy są bezużyteczni. Teraz potrzebuję nowego Rangersa, nowej. A poczekam. Bo mamy wpieruny, takie jak... A, właśnie to pokażę wam, kogo mamy. Mamy RTK, czyli tego dziwnego hopa. Mamy Olana oczywiście, Ozarciucha. Nerna, który też był. No Rage'a, czyli naszego wrestlera. Percy, czyli ten co sroł. Fardy to jest nasz kierowca Last Auta. Jego zostawia bez komentarza. Mamy takoczka z hotelu. No. Mamy naszego tego Assassina Ninja. Mamy jakiegoś hopa, co mi kepsa sprzedał. I mamy Willy Extrema albo kogoś z Naruto. No i tego nurka mamy. Mów Rangersa, dobrze, Rangersa. Rangers. Dziękuję, że dobry team boom.
Dobra, to co, idziemy dalej, nie? Czy coś jeszcze będziemy Czy idziemy z tą parzymułą dalej? Pozdrawiam oczywiście. Idziemy dalej. Bierzemy las auto i idziemy na tego bossa, nie? No tak. Tu nie mamy nic innego do roboty, żeśmy wszystko tak poszli na pół. Nawet tak przykoksił ich. Ale tam na dole coś jest. A na dole nic nie będę miał. Ma fryzurę jak blue. O, właśnie. Ten guard, no. Ale wiem, o kogo ci chodzi, wiem, czekaj. Dobra, to co, bierzemy las auto i cisnemy dalej. Wiele, że tak nie wrócę. Nie, dobra, biorę las auto, bo chciałem jeszcze do hotelu ciś. Mi się przydało. Ale tak to wartko bardziej. Wszystko pracy wybory, możesz się tapać. Dobra, dzięki, ale ja bym chciał jeszcze wrócić w sumie. Wiecie, czemu chcę się wrócić? Otóż... Nie, tam nie idziemy. Moi drodzy... Nie, do hotelu pójdziemy. Tak się... No chcę na tego bossa, żeby być taki fertiś. Rangers. Jak chcesz kontynuację Rangers, to pustynia. Jak nie chcesz, to dalej tam, gdzie idzie ten smutnikiem, jak się... To wiem, to wiem. No to nie chcę kontynuacji Power Rangersów. Pustynia, a pustynia była jaka indziej, ale ja chcę najpierw... Wrócił tam ten chłop. Właśnie po to zbiorą te 50 magazynów. Teraz do pustyni. Kaj była pustynia. Eflemy. Już widzę, jak będę 4 albo 5 godzin ten live wyrobił. Tego jest. No, muszę mieć fest koncentrację, muszę ten. Do areny drugiej, dobra, mamy drzwi, prawy dolny róg. Nie, tu będzie. Nie no, chcemy Rangersów. O, to tak, to o, pamiętam, bo tu ja jasno. ten na łebie stoi. I mam nowego, patrzcie, Rangersa. W końcu koniec wasz ten Rangersi. Dzisiaj kufniecie z szłapy Dumona Y. Wiem, że X. Uff. O, nie jest fest silny. Nie wiem, co my sam robimy? Chcemy się z nim prać? Wjechałem w niego na kole. On jest... Nie spodziewałem się tego. Ciemno jest.
Jasne, nie mogę tego tłumaczyć, nie? Ale... Ufes-Heizung w Zombie-Ferie. Musiało tak być pokazane, jak kończy się Game Over. Co ty gadasz? A. Nazek wszedł ze sklepu do mojego fatra. Był chwec... No podekscytowany, że go obejrzę, nie? W skrócie, był trochę zaruby i utknął w drzwiach. Był zaruby. Ja no właśnie czytam. O jest, o jest. Jest. Jak ktoś obejrzał, co mnie zabolało. Ale... I on utknął na 2 tygodnie, musiał to oglądać. Co to jest za To jest za rozprawka te. Miał kukać na fatra, jak tańcował, jak jakiś chłop tańcował bez 2 tygodnie. Nie rozumiem, jak to powinno... Nie rozumiem, jak to mogłoby nam pomóc. Jego rozpalenie, że tak nazwę. O Jezu. Dumben X. Nie mogę, jakie to są suchary. A, bo on utknął, to jest genialne. No ci nie zorientowali, że tam gnąć. W czasie. Idź do jaskini. Tam Mam 1 HP, dobra. Będzie jakaś jaskinia. Ale to Curyk do tej jaskini, czy tu Kaziś jeszcze? Wylecz się, ale... Staram się. Chyba trudno, ten Randor Edition daje. Biurka na prawo, mógłby się łoś wrócić, to by wylosł. No ja, nie? Bokiem by wylosł. Dzięki fest. O, że sprawiedliwość zawsze wyjdzie na tupie, ale sprawiedliwość to topo w turnieju meców Dragon Ballu. My tak że nam spadają, my zawsze pracujemy, nigdy się sam niby nie poddamy. Jak on idzie? Ja się nazywam Dominix. Na badylu ciśnie. No, Jerksa nie będę wam tłumaczył. Wiadomo co. To już żicioki. Jerksa będą idzie żicioki. Żyć. Ja cię muszę się na koło przejść. No to cała historia na razie, może iść do tamtego. Klara, czyli Klara świeciła, nie? Klara świeciła. Gotów na bossa. No na pewno, po tym to na bank. A to niepotrzebnie się leczyłem, kurde. No dobra, no to jadymy.
co zrobimy bossa dzisiaj i będzie. Jest gotowy na bossa, bo mam dużo tego. Firebomby też mamy, możemy go łopluć. To jest fajny wątek. O Jezu, już się boję, te wasze fajne wątki szybciej kojarzę do tego. W, nie? Bo tu widzę, że jest jakieś, coś takiego jak warship, nie? Obróć my. Tu? Że nasze... no... Nasze rzekanie będzie sam wysłuchane i nigdy nie będziemy głodni. Oni sami siebie nie zjadają. Branża gastronomiczna, no właśnie widzę. McDonald's! To jest to, coście gadali. Aha, ja no bo frytki. Wiem, popularna, no już mam. Maka znalazłeś. To jest to, coście pisali, że maka znajdę, dobra. Kurde, tych cygaret trochę mamy, nie? My to specjalnie obrócili, żeby nie było, wiecie, problem. Dzisiaj sam będziesz opem, mój synku. No, że się modliliśmy o to. Byliśmy... Zageznerwiony fater. Nic nie gody więcej. Obróć się sam. Jak poszło. Dobra, to złącz swoje dłonie razem. No klapśnij, też można powiedzieć, klapśnij swoje łapy zusammen. Bow your head. Bow your head to jest co? No bow to jest, wiem, że to jest... Takie powiedzenie, bow your head. Jak to przetłumaczyć? Łobrój łopki i łopuś głowa. No można też tak. Let your head, no, że... Słuchaj swojego serca, takie partolenie, herca i tak dalej. A to ja wiem, co to jest. To będzie zamawiał. On będzie zamawiał Epnocola, cheeseburger i Comobil. Bez ketchupu. No i ten, i kurczaki. O ty. Jest co. To jest głupie, jest... Jaka ta gra jest posrano. Będzie dwa, będzie licznik. Jakie to jest... Nie, nie mogę, nie. Ja lubię takie rzeczy, nie? Tego nie spodziewałem, naprawdę. Czy mnie pan Buczek lubi? Dobrze, mój synek. Nie. Wallis, no, jako... Sorry, ale... Mamy cudowny dzień. Dziękuję, zdychaj. I like the place. Tam się klachali. Pol jest, no. Ale to cisnemy, czy godmy, że ok? A, dobra. A, czyli dobra, już wiem. Już kapuję, o co chodzi. Bo oni mi nakopią te. KS jest gotowy. Ale i co z tego? Ja tu dostaję wciry takie, że to jest hit. Mam tylko dwie firebomby, to ja nie chcę tego używać.
Chyba jednego ciudu. Dasz radę, na pewno, jest to widać, no ale dobra. Kurde, przynajmniej trafił Ross. Oni są tacy, co oni są nie... Co to jest? Dobra, walimy w jednego. Ten combo. Mam zapisane. Ale Tiger ma jedno combo. Ty się znasz. Dobra, tu już nie ma tragedii. Bite. Sekret. A, że wszystkich tu. Dobra, wejdziemy. O! Pikal. Tylko 600 expa, to za włącze dostawałem 500. A się mniej z nimi... Ej. Ja nie wiem, czy jestem gotowy na tak. Pokspiłem ich trochę, ale... Jelenium. Właśnie widziałem, że to leci. Tym jelonka. No wiem, że to jest sarenka, ale... Jelenium. Szkoda. Ludzi nie było szkoda, nie? To jest chore, że bardziej z innego gatunku. Nie, muszę... O, fancy perfum. No to ładnie, to już na zarobisz. Jak ludzi... Chodzi o... Kurde, no jak się zapatrzył na czat! Jajco i od nowa! Kurde mol! Jasny pierun, popieruna... Bla! No to dialog to pół biedy. Walka to. Ja wiem, Fredka, ale to bardziej... Jezus. Nie, ten Majbuk się tak nie wnerwił, ale ta walka była taką... z tymi pami. Dialogi skipnąć tam... Biedy.
Wiem, że mogę zdejść z koła, ja wiem. Ale właśnie się nie obawiałem, tylko po prostu, no nie patrzałem wtedy, wiesz, nacisnąłem knefel, a Azek się nie ruszył, a Azek nie kukuł na ten pierwszy monitor. Ale to mi, nie, chodzi o to ogólnie, że wiesz, że jak bardziej, mi tu to, jak powiedział, to bardziej chodziło ogólnie. Ej, Fred, lubię cię niezależnie gry, spoko jesteś. Dziękuję bardzo, Tomi. Dziękuję bardzo ci serdecznie. Ty też podobasz, nie no. To wiadomo. Dziękuję bardzo za komplementy i za to, że się je też na tym. Tak wam wszystkim oczywiście. Dziękuję. Dobra, jadymy z nimi, no. Damy rada. Wiem, że damy radę, ale teraz... Chyba i teraz chillujmy jednego, nie? Musiał, ale nie no, chciałem, żeby... Było zara, ale... No nie będziemy tej firebomby ciepać na nich. Składanie. Rada, damy. Teraz tak. Tu, ty normalnie robisz. Ty będziesz leczył. No ja to dupca. A, to fajnie, teraz mogę sobie uleczyć wszystkich, ale oni kojfli. No i nara, jeszcze dwóch najważniejszych tych mi ten... No jasne, bo to trzeba torbić bez... O, zwal chociaż jednego. Okej, znowu. No nie, no przegrom za takie coś, takie pieruństwo! Jakie to jest... Nie mogę z tej gry. Nie. Nawet nie mam jak czym ich. Firebomb. Teraz już się nie opłaca firebomby walić. No i tak ich nie ulecza. Tak ich nie uleczę. Nie mam perfumu. A mam dwóch tych, okej, to jak ja mam iść tam dalej? No i nara. Aj. Nie, będę musiał się wrócić do hotelu, no co? Jastos. Pan Bogi. Źle nacisnął. No way! A dobra, wlazło. Jak powiedziałem, że mnie wnerwio... Jak powiedział? Będzie tak. Jak wam powiedział, że mnie wnerwio, nie? Ta losowość. Że wiecie, że jest... Jak mnie dzisiaj wnerwiało to, że bossowie są trudni, może się przygotować trzeba. Są po drodze NPC, co mnie wnerwiali, wiecie, dzisiaj w Pokemonach.
to tak samo, to teraz mi się już to objawia, nie? To znowu jest to samo, nie? Znowu, dzisiaj mam pecha do NPC-ów, nie? Ale mogę. Już dwójkę naciskam, już automatycznie naciskam tę dwójkę. Wiem, ale ja się tak pójdę, wiem już. Ale ja po prostu dzisiaj akurat się tak ułożyło, że no dzisiaj mam to, że mnie NPC leją, nie? Wiem, że to jest zapis. Na tej ale to tam będzie jedno, nie? Będzie dobrze, Mordko. Wiem, że będzie, dziękuję, nie? Będzie... Nie, bo ja też tak, ja tak naprawdę, jeszcze bym deletę dał, brawo. Tak naprawdę nie jestem taki czarowany, albo że mi smutno, tylko że jestem po prostu trochę zmęczony, o to chodzi. Nie, to się takiem. Dlatego tak to wygląda, ale tak to jest git, ja się tym tak nie przyjmuję, więc lubię. Nie, na serio. Sił nie mam, o to. Patrz, takie... Ja wiem. Losować jest tylko przy trwaniu, nie? Że cię mogę pędzlować. Ja wiem, ale po prostu dzisiaj jest bardzo... Dzisiaj naprawdę... No fest dużo niespodzianek miał dzisiaj. I w tym, i w tym. Zejdziemy sam z tego koła. Popierone to jest... Jeden będzie git. Dymy do Rosji. Kurde, kontrol naciskam do shiftu. Na kole można łatwo spać. No właśnie widzę, dlatego widzisz, że se piechty wiedziałem, że pójda. A, zapomniałem jej o tej sarence. Zapomniałem o niej. A tam był... nie. Dobra, skończ to robić, Fred, i jedziemy. Ręka to free exp. No! Kolejno jedno, nie? I to jest ile? O, to co to jest? Bambi. A, czyli jednak... Jesteś fanką sceny muzycznej, Fredka. Dobra, wiem, to było głupie. Ja wiem, że ty skupi. A, ten... To jest perfumę, więc warto. Nie kukaj się na czat. A czekaj, właśnie, a Bambi była czym? Wiesz, że to był jelonek Bambi? Nie, no, była sarenką. Nie był jelonek Bambi. No to kolejny, dobra. Ten przypraw. No właśnie wiem, bo to masz Max Revive'a jak w Pokémonach. Bambi sarenka, właśnie. Była. Raczej levelu nie wbiję, bez ich trochę. Podaj ich.
Ja w ogóle jestem ciekaw, jak nie pójdzie z tym bossem, to będzie beka. Ale mamy 2 firebomby z tym olejem. Trzeba będzie tam pokminić trochę i to jest fajne, że to jest gra turowa. Więc wiecie, będzie czas, żeby się zastanowić, jak to zrobić. Z bossem będzie safe, no to git. Ale tak jak ostatnio. To dźwięk. Prawie jak... Awokado? Jakiś glut. Dobra, no bierzemy go poważnie dziś. Musiałem. Wydaje mi się wyglądać Bridego, czyli gon, nie? Ja wiem, Brady... Beard, nie, Beard... Beardie. Beardie, on mówi się wydaje. Miałem obsrane galoty. Dobra, ja będę go uzarczył, będę na jego godów. Beardie w ogóle nie jest walczący, ale... Walczący postanowić typ support. No to wiem, to wiem, to wiem. Ale jak ale ja go właśnie trzymamy po to, żeby on nażligał na tych olejem, żeby ten, nie? Tak to by. Dobra, ten tam to się może ułożyć nawet. Lepszy niż 4, tak, dokładnie. O, przynajmniej trafił. Minus drunk, to mi się podoba, kurde. O, w końcu coś. Leczę wszystko. Mimo, że ich, wiecie, tam trochę... O, i super, elegancko. Mimo, że ich wszystkich podekspiłem, ale to jak są 2 wunsze, to... Dalej są ciężary, to nie jest tak, że się... Właśnie, Rebes, co to jest te czerwone, co się dzieje, co czasami mrygo, bo też tu wiele się pytał. Nie jest taki silny ten modek, bo masz wystarczający level. Taki test bossem, no właśnie widzę, no. Potrzeba na Joybird. Aha, te czerwone. Okej, pojawia się. Aha, okej. Tam jest ten znowu... Coco Bambino.
No, skończyłem tego bossa i dzisiaj live'a, nie? Dobra, to jest Gąsty Gal, bo to jest zielonek. Pierwsze co, to mi się uzar. A bo to pisał już Tommy, tylko ja tego nie zrozumiałem. Nie, jutro nie. Nie, wiesz co mi... Ja nie zrobię live'u tego dodatkowego, dlatego, bo ja te 1 z 10 chcę w końcu kupować i to wyszło. To ja Rixtika... To ja muszę, wiesz, mniej tych live'ów zrobić. Nie? A, świetnie. Ja też wyleczyłem. Ale dobra, git. Będę się spodziewać kolejnego? Może we czwartek. Na pewno weekend, to będzie cały live. Sobota. We czwartek będzie Rayman i zobaczymy jak tam z Raymanem pójdzie. Nie gniewam się, Tommy. To mi naprawdę, ja wam powiem tak. Ja się tak naprawdę o coś gniewał, to nawet trzeba się postawić. Bo mnie łatwo wnerwić, to prawda. Ale to dobra. Ale spokojnie, nie ma. Czy sobota full list? Tak, bo teraz już Lisa przejęła, że tak powiem. A, widziałem, że to jest. Idziemy tu do środka, idziemy. Bir wytrzyźwiał powiadomienie, no tak. Jaki. O jest. Bajki do tego mi. Zwoli. To niedobrze, dokładnie. Dobra, no jedziemy. Oczywiście bierzemy go na poważnie. Boss? Nie wiem, czy to jest ten boss, o którym gadali. Czyli tak, no boss. No to jest najgorzej. To świetnie trafiłem, bo nie zapisałem tego. Rewelacyjnie, proszę państwa. Jakby on mi go nie zaatakował. No właśnie chcę, ale jak on mi koiśnie, to jest nara. Opluł go, jest, derkusiak, dobrze. Będzie się ciulał. Mocniejszym skinem ognia, ale ja nie. Jaki jest ten na Fireball 3 od Brada? Jaki jest ten komenda, bo jak nie sprawdził? Bo już nie masz? Nie, mam jeszcze jedną. Ale teraz nie zrobię, ja chcę już teraz to zaatakować. Nie pamiętacie? Dobra, to jedziemy tak. No to jedziemy w USD, no co? Zaraz zobaczę te skille. Teraz mogę.
WSS, dobra, WSS. Nie, jeszcze jest Fireball 4, to jest WDAS. WDAS. Dobra, no, dzięki. Bo on dalej jest opłuty, to mogę ciepnąć niego jeszcze firebombą. To może tak. Nie będziemy dalej ciupać. To ty będziesz ciepał firebombą. Ty wyleczysz. Gada, że nie zrobił. Chyba to spartoliłem, co on patrz. Kradzieżowy. Dobra, na szczęście on nie ma silnych ataków. Ten Tiger mu nic nie zrobi. On nic nie zrobi, a ten też nic nie zrobi. To ci się... Dziękuję. Nie zrobi, no. Tiger tu jest... A Bird nic nie zrobi, bo... To jest przestraszony, w depresji. Dobrze, oni się leczą, tak? Ale TNT co? Nie, TNT nic nie da, nie? Ja, no ale on jeszcze nie ma nic takiego. Dobra, to jedziemy. Dobrze, dobrze, jest dobrze. Oj, zatrułem go. WDA. A nie, on się musi... O, case'nął, dobrze. A niech on się tam ozre, spokojnie. Dobrze. Uda. Co ty piszesz, Tommy? Proszę cię. Ja to muszę. Jamo. Ale... A, gas speed to mogę... To ja zostawię jeszcze. Bo ten może firebombą... O, jest. Kurde mol... Ale już patrzę, że jest trochę rozwalony. Fajnie, że tutaj...
Dałem to dlatego, bo... A już teraz działałem na jego ataki. Nie wiem, czy jest git. Wiem, że mało by mi ciulnął, ja to wiem. To i TP to będzie... Ale fart. A teraz Tiger coś zrobi, dobra. Powiem o TPS. Łoplujemy. Dobrze, dobrze to będzie. Bo Brad jak teraz użyje Firebola. No właśnie. Jak przy Firebola to my mieć... Czemu nie użyję? Aha, bo nie ma SP. Kurka, flak, no dobra, trudno. Nie zawsze się udaje. Wasze zdrowie. One nie mają widocznie obrażenia do postaci. Właśnie. Ale już SP nie mam jak ten, jak nie ma roku mi... Kurde. Ale ja mam PH. Ten skill. Gdzie SPB? Tak? Dobra, to dam. Ale kto to ma? A to, dobra. Chyba już wiemy, dzięki. Pojaśnimy. I znowu. Tu też jest taka muzyczka. No i teraz zrobimy tak. I to po prostu... Teraz ten misiek, ułoży go olejem. My walniemy wudosę. Tak to zrobię. Nie jest szczególnie silny. No nie jest silny, bo dużo nie zrobił mi. A jest! El Strategio. Fajnie, że nie zapisałem przed tym. Zapisujemy to czy nie? No? Nie, to nie jest zapis, to jest skynek. Nie było tu zapisu. Właśnie. To jest zapis. Co ty gadasz? Że to...
Dobra, i na tym zakończymy dzisiaj. To będzie w następnym odcinku. Taki cliffhangery. Schizy brata. Tak, schizy będą w następnym odcinku. Tymczasem ja się z wami dziękuję bardzo wam serdecznie za to, żeście byli. Pamiętajcie, żeby zostawić followka oczywiście też na Twitchu. I no i widzimy się we czwartek na Raymanie. Być może będzie koniec. Tak samo na prawdopodobnie Lizie. Nie środa, czwartek. We czwartek. We czwartek będzie film. Jutro ja muszę montować dalej. Trzymajcie się do następnego live'a. Dziękuję wam bardzo.